ütlema nimi? Mari-Liis. Kuidas sul läheb? Väga hästi. Miks otsustasid tulla sisehooju välikinna? On varasematel aastatel ka käidud siin ning on jätnud väga positiivse mulje. Plus see film on ka hetkel, mida ma ei ole veel hetkel jõudnud vaadata. Nii et tasus tulla. Kuidas kavatsete sooja hoida? Võtsin väikse sõbrakise kaasa. Kuidas kavatsete täna õhtul sooja hoida? Sooja hoida. Selleks on mul jope ja positiivne meeleolu ja loomulikult alkohol. Kas teil on lemmik film? Ja kui on, siis mis? Ei. Kas te olete pigem mandariin või kartul? Ma olen kartul, aga väliselt on mandariin. Koorega kartul. Kas olete kuulnud TTÜ filmiklubist? Ja kui jah, siis mis mulje on neist jäänud? Jaa, ma olen isegi käinud tutvumisõhtul. Väga hea mulje on jäänud. Väga huvitav, et kui rohkem aega tekib, siis tahaks viinida esiga. Kas tulete kindlasti järgmine aasta uuesti? Kindlasti.